Imam Ahmad Hambali tanya'aghi. Amimpè. Jadi, mimpè. Dhâddhi ponapa? Abdhina sè, dhâddhi mon terro ca'na bân Allah senneng, terro neng-sennengngan acaca bân Allah, terro neng-sennengngan, terro acaca senneng bân Allah, pakon maca Al-Qur'an. Ma' ator, bi fahmin au bi ghairi fahmin. Kalabân paham ka'dinto, Pangèran ponapa? Kalabân ta' paham. Paham ta' paham. Nah. Ya. Al-Qur'an. Bi fahmin au bi ghairi fahmin. Al-Qur'an. Ya, la wisuda, Ahmad Hambali, ora wisuda, aja wisuda, ya, ora tanya'aghi, ya. Jadi, untuk ta' ca'na bân Pangèran, senneng maca Al-Qur'an. Baik paham otabâ ta' paham. Boleh paham. Si, kawan bâ'na sering maca Qur'an, dhâbu tentang Al-Qur'an, tentang dhâbuna Kanjeng An Utsman sahabat. Dhâddhi, marè di pangajiân, jâ'-sajâ'â, sapertè engko' bân bâ'na, marè apangghi bân Kanjeng Nabi, bân sahabatta, padâ akompol bân Kanjeng Nabi, bân sahabatta Kanjeng Nabi. Dhâddhi, engko' bân bâ'na akompol, ya, dâ'-padâ'â bân akompol bân Kanjeng Nabi, karena nyampèyaghi tentang aghâmana Allah, aghâmana Kanjeng Nabi. Terus kan tentang sahabatta Kanjeng Nabi, nga' ghellâ' Sayyidina Abdullah Mas'ud. Amol jârèya ngajhi. Dâri dimma, Pak? Dâri kompolan, kompolanna Kanjeng Nabi, sahabat. Ma' pas sahabat Kanjeng Nabi, cè' sè katongghâ'â Kanjeng Nabi. Kan padâna katemmo bân Kanjeng Nabi. Lalu nabi ngajhi. Makana dâgghi' rèya bâdâ rekamanna, dâ, Pak. Entar tarèma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para ca-kanca kabbhi, tan-tarètan sè akompol mangkèn ikut menyertai sè wisuda. Bârâmpa orèng kabbhi nè? 105 orèng wisuda khatamul Qur'an. Moghâ padâ ollèya barakana Al-Qur'an, syafaat Al-Qur'an, nur Al-Qur'an, asror Al-Qur'an, cahayana Al-Qur'an, ajhâr, ajhâr maca, ajhâr teppa', lanjhâng pandâ'na tebbel bân tèpèssa. Maca Al-Qur'an, ajhâr teppa' maca, ajhâr bhâghus maca Al-Qur'an, sopajâ terros atamba penghormatan dâ' ka Al-Qur'an, sopajâ atamba menghormati Al-Qur'an, memuliakan Al-Qur'an, ngagungngaghi Al-Qur'an, mencintai Al-Qur'an. Moghâ dhâggi'ân bisa sampè' ongghâ'aghi, bisa mabhâghus mateppa', mabhâghus è dhâlem merenung tentang essèna Al-Qur'an, bacaan Al-Qur'an, ayat-ayat Al-Qur'an, merenungi ayat-ayat saèngghâ bhâghus bân teppa'. Sampè' bisa, saèngghâ bisa masemma' dâ' ka abâ'na, dâ' ka atèna, dâ' ka Pangèranna, dâ' ka Allah. Dhâddhi saèngghâ nambâi kaimanan. Macana teppa', karè terros è dhâlem tadabbur, tafakkur, angen-angen, aghi'-ghighi' tentang kalimat, ayat-ayat, surat-surat Al-Qur'an. Dhilâ dâpa' dâ' ka ayat Al-Qur'an, dhilâ dâpa' dâ' ka asma'na Allah, Pangèranna abâ' sè andi' kalam. Wajilat qulubuhum. Maca ayat-ayat dhilâ dâpa' dâ' ka asma Allah, wajilat qulubuhum. Dhilâ èpaènga' tentang Allah, wajilat qulubuhum. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Dhilâ maca Qur'an, dhilâ teppa' dâ' ka Allah, wajilat qulubuhum. Katemmo ka atèna. Atèna bergetar. Atèna ngejjhit. Atèna maca, dhilâ dâpa' dâ' ka Allah. Lillah. Huwallah, noh, ngejjhit atèna. Andi' hubungan, wajilat, orèng mukmin. Orèng sè parcajâ ka Allah. Ka Al-Qur'an. Orèng sè parcajâ, orèng sè cinta, orèng sè ta'zim, orèng sè hormat, wajilat qulubuhum. Dhilâ bâca. Dhilâ kènga'è tentang Allah, tentang sifat-sifat Allah, tentang ajaran-ajaran Allah. Wajib Allah, dhilâ kènga'è, wajib. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Baca ayat, atambâ imanna, atambâ cintana, atambâ panganggebbhâ, atambâ panganggebbhâ, atambâ pangèstona, atambâ ta'zimma. Nah, tambâ ta'zim. Ta' padâna orèng monafèk. Ta' ngaro. Qur'an èbâca, ta' ngaro. Asmana Allah èkènga'è tentang Allah, ta' ngaro. Orèng monafèk. Nah, orèng mukmin, bâdâ hubungan. Nah, mangkana, wa ala rabbihim yatawakkalun. Dâlem apa pagghun tawakkal ka Allah. Alladzina yuqimunas sholata. Wah. Ghâmpènna èsto. Islam sholat, èbâca Al-Qur'an. Èsebbhut asmana Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sholat, berzikir sholat. Alladzina yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Berbagi. Dhâddhi andi' rajhekkè. Ènafaka'aghi rajhekkèna. Bâdâ zakat, Bersedekah sampè' rajhekkè-rajhekkè laèn. Andi' kalebbihan-kalebbihan berbagi. Sè andi' èlmo, èlmona èajhârraghi. Berbagi. Sè andi' duwâ, duwâna berbagi, berbagi. Pokokna rajhekkè sè èbâghi. Mulai dari zakat sampè' ka sedekah, sampè' sadhâjâna. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun," saling berbagi. Nabi berbagi, mangkana sampè' bisa parèng syafaat, berbagi sampè' dhunnya akhèrat. Wali-wali berbagi, aberri' barakah, barakah, ya. Bânnè ghun hartana malolo, berbagi, sadhâjâna berbagi. Saling tolong, saling melengkapi, berbagi. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Dhâddhi, mulai dari zakat sampè' ka laèn-laèn. Dhâddhi, hubungan dâ' ka Allah bhâghus, sholat ghâmbhârânna, lambangnga, zakat ghâmbhârânna, hubungan bhâghus bân makhluk. Sholat hubungan bhâghus, lambang hubungan bhâghus bân Allah. Sholat, zakat, lambang hubungan bhâghus bân manossa. Itu bhâghus hubunganna. Ka Allah, teppa'na manjheng, longghu, ruku', sojud, tèmpo, kabbhi. Dalam segala keadaan. Allah, Allahu Akbar. Zakat. Sampè' sè andi' kakowadhân, kalau kakowadhân. Sè pènter silat bisa jâgâ keamanan è tatangghâna, è kampongnga, è dhisana, è naghârâna, è daerana. Berbagi. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Nah, dhâddhi berbagi. Terros, nah, "Ulaika, ulaika humul mu'minuna haqqa." Sè nyama'aghi orèng mukminin sè hak, sè ongghuwân. Orèng mukmin ongghu. Wajilat qulubuhum, zadathum imana. Wah, ya ollè pangkat dâri Allah. Andi' dârâjhât dâri Allah. Patèngghi dârâjhât indallah. Èpalaèn bân Pangèran. Èpalaèn bân Pangèran. Dhâddhi bâdâ kellas kèya indallah. Neng dhunnya ghâmbhârân kellas, ghâmbhârân. Saongghuna sè indallah dhâggi'. Bârâmma terrosanna? Lahum darajatun inda rabbihim. Ollè dârâjhât. Ollè dârâjhât. Pas ghi' ollè rajhekkè, ghi' ollè pangapora, ghi' èampuni. Orèng kan mesti bâdâ salana kabbhi. Mesti bâdâ kakoranganna. Bâdâ kakorangan. Èsapora bân Allah. Wa maghfiratun wa rizqun, ghi' ollè rajhekkè. Karim. Wah. Ollè rajhekkè. Bânnè rajhekkè biyasa, rizqun karim. Rizki èmoljâ'aghi. Ollè rajhekkè, rajhekkèna sè dhâddhiyâ kamoljâ'ân dâ' ka bâ'na. Ollè rajhekkè, sè rajhekkèna dhâddhi kamoljâ'ân ka bâ'na. Engko' bân bâ'na rèya sehat, rajhekkè rèya, mata. Ngèdhing rajhekkè, dhâddhi ollè rajhekkè sè moljâ, panglihatan mata, atèna sè èbâghi ka abâ' kabbhi. Rajhekkè sè dhâddhiyâghi kamoljâ'ân. Dhâddhiyâghi kamapanan kabbhi, zahir batin kabbhi. Sè la mata mabâs, sè èabâs menyenangkan. Kopèng sè la ngèdhing, ghi' sè èkèdhing atè jhughân kabbhi, rizqun karim. Dari Allah kabbhi. Di akhirat ada sè ta' menyenangkan. Iyâ, orèng mukmin. Orèng mukmin ini palèng, orèng sè palèng tangguh, orèng mukmin sè palèng kuat. Ada orèng mukmin ini palèng kuat. Orèng mukmin, orèng mukminin, orèng sè kuat imanna, orèng sè palèng tangguh. Tak bisa dikalahkan dengan apapun. Orèng sè iman kuat ka Allah. Sallallahu ala Muhammad. È dhiyâ sahabat Kanjeng Nabi iman sè Hebat. Iman sè luar biasa. Èbuktèyaghi bân pengorbanan, èbuktèyaghi bân Sallallahu ala Muhammad. Iman. Sadhâjâ sè èpakonnaghi, sè zahir, sè batin, apapun, sami'na wa atha'na. Ta' kèra bisa samporna, abâ'. Mastè bâdâ kakorangan. Mastè bânnya' kakorangan. Mangkana, "Ghufranaka Rabbana, ghufranaka, sami'na wa atha'na." Engko' èpakon, sami'na wa atha'na. Bânnè pas ngoca', "Bârâmma, yâ, bârâmma?" Wah, la èpakon, Qur'an sè makon, Nabbhi sè makon, aghâma sè makon, Qur'an, sami'na wa atha'na. Engko' mèreng bân engko' atoro'. Kakoranganna, ghufranaka, pangaporana ajunan. Èajhâri. Jadi, ta' osa ngoca', "Bârâmma, bârâmma," aja. Langsung sami'na wa atha'na. Kakoranganna, "Ghufranaka Rabbana wa ilaikal masir." Abâliyâ ka ajunan abdhina. Malè tarèma bân Allah. Jadi, maca Qur'an, maca Qur'an, mastè bâdâ lopotta, yâ. Mastè bâdâ lopotta, yâ, maca Qur'an. Bâkal fasih bârâmma, mastè bâdâ lopotta. Korang bârâmma, korang bârâmma. Jhâ' korang bâdâ sè teppa', ghi' bâdâ sè mapan, ghi' korang cè' mapanna. Bâdâ sè cè' mapanna, ghi' korang lebbi mapanan polè. Tingkat-tingkat. Bâdâ mastè bâdâ kakoranganna kabbhi. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Dhuli molaè kalowan sè dhusa sampè' sè kakorangan samporna. Sopajâ abâ' ta' ètinda', ta' èsèksa, ta' èokom, ta' èsanksi. Mangkana, "Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana." Baik abâ' loppa otabâ sala, sala rajâ, sala kènè', dhusa rajâ, dhusa kènè', lopot, korang samporna, korang teppa'. Èajhâri bân Pangèran. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna, ampuni abdhina. Mon bânnya' salana. Waghfir lana. Mon naè' ghunong, waghfir lana. Mon rajâ'ân bân langngè', warhamna. Dhusana bânnya', salana bânnya'. Anta maulana. Malè ta' èdina bân maulana Allah. Malè ta' èdina, malè pagghun ètegghu' bân Allah. Malè ta' ètegghu' rèng kafir. Malè ta' ètegghu' rèng kafir, makhluk-makhluk sè kafir. Wa'fu anna waghfir lana warham anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana mon maca Qur'an, pakon ta'awudz, minta perlindungan dâ' Ghustè Allah dari gangguan, bisikan, godaan-godaan setan. Bilâ maca Qur'an, oh, nyo'on lindungan. Abdhina nyo'on lindungan, engko' abâ' nyo'on lindungan dâ' ka Allah, alindung ka Allah. Minasyaitan, engko' berlindung ka Allah. A'udzubillah minasyaitonir rajim. Pas buru, bismillah. Wah, mulai dia pas. Bismillahirrahmanirrahim. Malè bâdâ Rahman, Rahima Allah. Malè amolaè kalabân sè èmolaè bân Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, siap maca, pas maca. Alhamdulillah, terros maca, pas. Mangkana sahabat dhilâ ngèdhing Qur'an, molar. Nah, Kanjeng Nabi, bâdhi ngèdhing maos Al-Qur'an, molar. Ibnu Mas'ud baca Al-Qur'an. Buh, kadhi ponapa abdhina maca Al-Qur'an? Ya ajunan-ajunan jhâ' rèng Qur'an ètoronnaghi ka ajunan, èwahyuaghi ka ajunan. Enjâ' engko' kèng kopèng terro ngèdhingngaghi dhâri orèng laèn maca. Èbâca bân Abdullah ibnu Mas'ud. Kanjeng Nabi molar. Dâpa' ka ayat, "Wa kaifa, wa kaifa, wa kaifa, wa kaifa, wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika ala haula'i syahid." Molar Kanjeng Nabi. "Wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahid wa ji'na bika ala haula'i syahid." Molar Kanjeng Nabi. Ya bos bân Abdullah ibnu Mas'ud. Wah, ngelocor sing maca Quran. Surat An-Nisa. Kanjeng Nabi maos Al-Quran. Allahu Akbar. Wah, Sayyidina Abu Bakar molar è budi. Sahabat-sahabat. Kanjeng Nabi ngimami maca Quran. Mari, "Assalamualaikum warahmatullah." Salat, "Assalamualaikum warahmatullah." Kopo, bânnya' sè kopo, sahabat kalambhina. Kopo bân cap-cappa' è soca ngèdhingngaghi Kanjeng Nabi maca Al-Qur'an. Sahabat laèn sè dissa', sahabat padâ sahabat sè ngimami, dhilâ marè asholat, kopo kalambhina. Ya. Bâdâ sè terpaku, ta' nangis tapè terpaku ka èssèna Al-Qur'an, terpaku. Nah, terpaku. Sampè' teppa'na maca Qur'an, senneng maca Al-Qur'an. Teppa'na dhâddhi ghântèyan dhâddhi keamanan. Pas bâdâ orèng manah, teppa' ka palangnga. Wah, tembus. Pagghun maca Al-Qur'an. Ta' peduli, dina pagghun senneng. Èlompa' senneng, ya ta' patè peduli. Orèng senneng kan ta' patè peduli. Tao jâ anu yang ta' patè peduli. Pagghun maca ayat. Pagghun batek polè, nancep polè. Wah, sampè'. Sahabat Kanjeng Nabi. Bâdâ sè molar karena senneng, tidak teppa' ka ayat sè menyenangkan. Bâdâ sè molar tako', bâdâ sè teppa' ka sè, nah, macem-macem. Padâ ka Pangèran kabbhi. Ya, iman. Wajilat. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Wah. Sallallahu ala Muhammad. Idza dzukirallah wajilat qulubuhum, innamal mu'minun alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Wa idza tuliyat alaihim zadathum imana. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Sallallahu ala Muhammad. Bâdâ yatawakkalun, nah, jadi. Timun bâdâ anu-anu, tawakkal ka Allah. Sallallahu ala Muhammad. Jadi, ya, ajhâr maca lèsan, ya, lèsan. Ajhâr karè ajhâr merenungkan, ya. Tadabbur sampè' nyambungaghi. Ghellâ' bâdâ pertanyaan-pertanyaan, ya. Nah, dhâggi' bâdâ wisudana kèya, ya. Bâdâ kèya sè langsung Pangèran sè awisudaè. Satèya orèng ghâllu sè awisudaè. Dhâggi' Kanjeng Nabi sè awisudaè. Enga' si Abdullah ibn Mas'ud, baca Qur'an. Ayo baca, baca. Èwisudaè bân Kanjeng Nabi. Kaifa idza molar Kanjeng Nabi. Wisudaè. Imam Ahmad Hambali tanya'aghi. Amimpè. Jadi, mimpè. Dhâddhi ponapa abdhina sè, dhâddhi mon terro ca'na bân Allah senneng, terro neng-sennengngan acaca bân Allah, terro neng-sennengngan, terro acaca senneng bân Allah, pakon maca Al-Qur'an. Maator, bi fahmin au bi ghairi fahmin. Kalabân faham ka'dinto, Pangèran ponapa? Kalabân ta' faham, faham ta' faham. Nah. Ya. Qur'an. Bi fahmin au bi ghairi fahmin. Al-Qur'an. Ya, la wisuda, Ahmad Hambali, ora wisuda, dia wisuda, ya, ora tanya'aghi, ya. Jadi, untuk ta' caca'na bân Pangèran, senneng maca Al-Qur'an. Baik faham otabâ ta' faham. Boleh faham. Sallallahu ala Muhammad. Di mon tao Qur'an, tao maca abâ', tao maca tentang Allah, tao tentang nabi, tao tentang nabina Allah, tao maca walina Allah, tao maca tentang makhluk, tao maca alam, tao maca abâ' dhibi', tao. Ini Qur'an. Ya, sè faham. Oh, bhender ya, dhâbuna, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Khairukum man ta'allamal ilma wa 'allamahu. Man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Khairukum man ta'allamal ilma wa 'allamahu. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu." Kayak bagus. Itu udah Kanjeng Nabi dah, sebenarnya ini. Jadi ngaji ya. Ngaji, jadi udah sahabat. Jadi kan an sapa jadi? An Utsman bin Affan. Jadi, kawan bâ'na sering Qur'an, tentang Al-Qur'an, tentang dhâbuna Kanjeng an Utsman sahabat. Jadi, marè di pangajiân, jhâ' sajâ'â, seperti engko' bân bâ'na, marè apangghi bân Kanjeng Nabi, bân sahabatta, padâ-padâ akompol bân Kanjeng Nabi, bân sahabatta Kanjeng Nabi. Jadi, engko' bân bâ'na akompol, ya, dâ'-padâ bân akompol bân Kanjeng Nabi, karena nyampèyaghi tentang aghâmana Allah, aghâmana Kanjeng Nabi. Juga tentang sahabatta Kanjeng Nabi, nga' ghellâ' Sayyidina Abdullah Mas'ud. Amol jârèya ngajhi. Dâri dimma, Pak? Dâri kompolan, kompolanna Kanjeng Nabi, sahabat. Ma' pas sahabat Kanjeng Nabi, cè' sè katongghâ'â Kanjeng Nabi. Kan padâna katemmo bân Kanjeng Nabi. Lalu bân ngajhi. Makana dhâggi' rèya bâdâ rekamanna, dâ, Pak. Entar tarèma. Ikhlas, ya. Ikhlas ngajhi, ongghuwân ikhlas. Ikhlas ongghuwân. Ikhlas ongghuwân. Bhâjeng ngajhi. Bhâjeng ngajhi. Bân na'-kana' kènè', roh. Wah, na'-kana', oh, bhâjeng mon soro ngakan. Wah. Soro ngakan, bhâjeng soro ngompa'. Wah. Asirut soro ngompa'. Ngakan, wah. Bân jarukong, wah, ih. Wah, tidak maca Quran, bân pas ta' kobâsa, kan. Ya, ya, ya. Maca sholawat ta' kobâsa, zikir ta' kobâsa. Nyamana ta' seimbang, nyamana, kan. Jadi, bân ngakan sè kobâsa, juga zikir sè kobâsa, gitu. Allah ala Muhammad. Ya. Nah, kok mon bâ'na ngajhi, jhâ' tèdung. Mon ngajhi, jhâ' tèdung. Mon tidak dâpa' ka tingkatan menengah, tekka' tèdung ta' arapa la. Dâpa' ngajhi bân tèdung, dâpa' tèdung, dâpa' ka tingkatan menengah, ta' arapa tèdung. Tapi bâ' tekka' ngèdhâ, nyerrep pagghun bulânganna ghuruna ro, nyerrep. Bân dâpa' tingkatan menengah, mon tingkatan dhâsar jhâ' tèdung-tèdung, adâ' sè maso' rèya. Kèng pagghun ollè du'a, ollè barakah, Pak. Ghun coma kellassa, kellas sè mabâ'ân. Katèdung, jhâ' la ta' kowat. Pas nengnga' katèdung. Enga' Ki Hasyim Asy'ari lambâ' ngajhi ka Syekhona Khalil, temmo tèdung, plek tèdung. Pagghun Syekhona Khalil morok. Ding jâgâ, terrangaghi rè anu, wah, pas tao. Maso' nyerrep tekka' tèdung. Nyerrep. Iyâ, sè morok Khalil ongghu, bân. Morètta Hasyim ongghu, bân. Dhâddhi katemmo la, kan bâdâ ta'alluq sè padâ kowat nè, jadi katemmo, padâ katemmo. Nah, dhâddhi bâ'na mon la menengnga tekka' tèdung, ta' apa. Engko' ta' paham kitab, la bârâmma essèna kitab. Kala' kitab pakatèdungè. Pas tao essèna kitab. Ta' arapa tèdung mah, nyamana tèdung santrè, santrè kuno, jadi, ya, tidak ta' paham, tadâ' mon sè tanya'aghi, ya, tanya ustad sè ta' tao, tegghu' ya, tapi. Iyâ, iyâ, dâteng mu'allif. Iyâ, iyâ, iyâ. Dâteng mu'allif. Ko' Imam Ghazali, dâteng. Imam Syafi'i, dâteng. Tegghu'. Dhâlè marè wisuda, sè wisuda orèng rajâ. Dhâddhi kan ya, ila hadrati, hadrati. Wah, labu. Wah, mon bânnya' maksiat, ta' dhuli bânnya' dengan-dengan. Bârâmma ca'na Imam Syafi'i. Mon ngajhi soro jhâ' maksiat, bârâmma ya. Kan Waki', sa'altu, atanya engko' ka Waki', soro jhâ' maksiat, jârèya. Mon ngajhi kodhu bersè, ya. Bi' kodhu tarkiyah, tinggal lagi. Ibarat tanya, "Lah, sampè' kono ada iya, tidak ta' tao." Ana ta' padâ kitab rèya bânnè kitab rèya. Ca'na rèya malah rèya, ca'na rèya, "Pak, ulun roma rajâ, bârâmma rèya?" Lot. Ayo, bâdâ sè ka'jârèya. Rè cem-macemma, rè cem-macemma. Cem-macemma rèng nyarè, oh, jâgâ nyarè èlmo, tèdungnga pagghun. Pagghun ngajhi. Jâgâ ta' nyarè èlmo, tèdung, wah. Pèra' ghun ta' ngolpa. Ya Allah. Oh. Sallallahu ala Muhammad. Arèya bâdâ ghâjâ' nè nyaman. Bâ'na malè ta' tèdung. Moga manfaat barakah. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu ala abdihi wa habibihi wa nabiyhi wa rasulihi sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu alaihi wa alihi wa baraka wa sallam wa la hawla wa quwwata illa billahil aliyil azim. Manfaat barakah kabbhi. Allahumma arhamna wanfa'na bil Qur'an. Waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nasina. Wa 'allimna minhu ma jahilna. Warzuqna haqqa tilawatihi ana al-lail. Ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.